México. Buenas tardes. En esta ocasión vamos a preparar el helado frito, muy rico. Y esos son nuestros ingredientes. Vamos a continuar a servirlos. Mira, aquí tenemos las bases del helado. Vamos a poner aquí un poco de chantilly para que no se nos barra la basecita. Okay. Enseguida vamos a poner nuestro heladito. ¿Sigue? ¿Cómo sigue? Sí. ¿Sí? Lo vas a mezclar. Mira, su chantilly. Seguimos con las cerezas. Aquí, de decoración. Vamos a poner unas cerecitas. Acérquese, señorita, para que vean. Acérquese. Vamos a ponerle su canelita con azúcar para el sabor. ¿Sí? Uno nada más quieren con chocolate. ¿Okay? Chocolate Hershey's. Su miel de abeja. Al contrario. ¿Sí? Este es nuestro famoso helado frito de aquí del restaurante Rinconcito Mexicano. Aquí los esperamos cuando gusten. Mira, este es nuestro helado frito. Son 3 y este es todo.